Пользуясь моментом, хочу просто сделать такое теплое послание, братский привет осетинскому народу. Я знаю и видел своими глазами, что как развивается Северная Осетия Алания на современном этапе. Это очень высокий уровень культуры во всех направлениях. На самом деле мы желаем братскому народу успехов и мирного неба. Чи мын зӕгъдзӕн, цы у ӕдылыдзинад? Кӕд ӕмӕ а-дуне ӕгасӕй дӕр ӕррадоны хуызӕн у, ӕмӕ дзы адӕм кӕрӕдзи уарзыны бӕсты алчи йӕхи хъусджыныл бахызти. Бӕллицты фӕдыл цӕуын, чи зоны ӕмӕ ӕдылыдзинад, фӕлӕ бӕллиц у зонды ныфс. Полностью та у бынтон ӕдылыдзинад. Фаджысы налхъуыт-налмас куы ссарай ӕмӕ йӕ куы нӕ сисай, уӕд уый та у ноджы ӕдылыдзинаддӕр. Ӕппӕты стырдӕр ӕдылыдзинад та у, цард куыд у, афтӕмӕй йӕ уынын, куыд хъуамӕ уаид, ууыл нӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ. Хватит потерь, хватит неосознанных таких вот, как бы сказать, корректур исторических. Коверкать жизнь нельзя. Мы один раз живем. Мы больше должны заботиться о культуре духовной, которая остается, и культуре бытия, которая после нас остается нашим детям. Абон фесты нӕ гастролтӕ Абхазийы, Сухумы, сӕ драмон театры сценӕйыл ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын арфӕйы ныхӕстӕ нӕ фысымтӕн. Фыццаджыдӕр сӕ культурӕйы министрадӕн, дыккаджы та театры кусджытӕн ӕмӕ сӕрмагонд Валерий Ковайӕн, театры аивадон разамонӕгӕн. Мах ардӕм ӕрцыдыстӕм дыккаг хатт, фарон, ацы аз, фӕлӕ ма дзы нӕ хистӕртӕ уыдысты дӕсмӕссӕдз азы размӕ. Ӕмӕ ӕз афтӕ фӕзӕгъын, хорз традицитӕн халӕн нӕй, фӕлӕ сӕ ӕдзухдӕр хъуамӕ мах дӕр хӕццӕ кӕнӕм рӕсугъдӕй, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ дӕр уыцы фадат уа дарддӕр уыцы хорздзинад хӕссын. Махӕн не хсӕн ис ӕфсымӕрдзинад ӕрмӕст театрты хсӕн нӕ, фӕлӕ алчидӕр йӕ зоны ирон адӕмӕй, абхазтимӕ куыд баст стӕм, нӕ культурӕйы дӕр, стӕй не гъдауӕй дӕр, стӕй не фсымӕрдзинадӕй дӕр. Гастролтӕ зын кӕнӕн у, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, абоны бон театр гастролтӕм куы нӕ цӕуа, уӕд коллектив йӕхӕдӕг дӕр размӕ нӕ цӕуы. Уымӕй дарддӕр ма, зӕгъӕн, уый ис ӕмӕ алы гастролтӕ ууыл дзурӕг сты, ӕмӕ мах ӕвдисӕм нӕ культурӕ, мах ӕвдисӕм не взаг, мах парахат кӕнӕм иннӕ адӕмтӕн дӕр нӕ аивад ӕмӕ нӕ взаг. Фӕнды ма мӕ зӕгъын уыимӕ, ирон театры коллектив курдиатджын коллектив у ӕмӕ сӕхи тынг рӕсугъдӕй равдыстой, тынг аивӕй равдыстам нӕ спектакльтӕ. Фарон ардӕм ӕрластам ирон классикӕ, фӕлӕ фӕндыдис, цӕмӕй асӕста нӕ абхазаг театрдзаутӕ бакастаиккой фӕсарӕнаг ӕмӕ классикон уацмыстӕм. Ӕрластам Дон Кихот Ла-Манчаг, стӕй ӕрластам Сардуфын. Сардуфын ма, зӕгъӕн ис, кӕй тыххӕй ӕрластам, уый ӕмӕ фыццаг хатт ӕмӕ драмон театры сӕйраг аивадон разамонӕг уыдис режиссер-ӕвӕрӕг спектакль Равилон театры сценӕйыл. Ӕмӕ ам куы равдыстам, уӕд тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди абхазаг театрдзаутӕн дӕр. Уый у дзурӕг уымӕ ирон театрмӕ дӕр мах хондзыстӕм ӕндӕр режиссертӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕмты хонын хъӕуы. Хорз спектакльтӕ чи вӕра, стӕй ирон театрӕн ном чи кӕна, ахӕм зындгонд режиссертӕн. Дарддӕр мӕ фӕнды уый зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ ӕнӕхъӕн коллектив дӕр ам стӕм ӕмӕ нӕм цӕстӕй кӕсынц абхазаг адӕм, иуӕй дӕр арфиаг у, уымӕн ӕмӕ фӕндагыл цӕуай, денджызы был дӕ феной, театры сценӕйыл уӕддӕр фӕзӕлынц, мӕн не фсымӕртӕ рцыдысты, ӕмӕ нын тынг арфӕтӕ фӕкӕнынц. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн гастролтӕ дӕр уыцы горӕттӕм кӕнын хъӕуы, уыцы республикӕтӕм ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕм кӕсынц. Ӕмӕ ӕз зонын, ардӕм алаз дӕр куы цӕуӕм, уӕддӕр ӕхсызгон уыдзӕнис Абхазы адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъынц, мах там стӕм ӕфсымӕртӕ, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ам дуне сабыр куыд у, Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ нӕ сомбоны фембӕлдтӕ дӕр рӕстмӕ куыд уой. Ирон театры йӕ сезон сӕхгӕдта ӕвдӕм июны. Фӕлӕ уӕддӕр мах нырма кусӕм, отпусчы ацӕудзыстӕм иннӕ мӕйӕн йӕ фынддӕсӕм нымӕцы. Фӕлӕ уый дзурӕг нӕу, мӕ нӕ ног сезон байгом уыдзӕни октябры мӕй. Мӕ уырны, цы ног фӕндтӕ нӕм ис, цы ног спектакльтӕ рахӕсдзыстӕм нӕ театрдзауты размӕ, уыдон сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзысты. Уый зонын, ӕмӕ ирон театры коллектив курдиатджын коллектив у, ӕмӕ айразмӕ спектакльтӕ сӕвӕрдтам, уыдон ууыл дзурӕг сты ӕмӕ мах нӕ ныфс хӕссӕм зындгонд уацмыстӕм дӕр нӕ ныфс хӕссӕм ахӕм пьесӕтӕ, кӕцытӕ ирон театрӕн скӕндзысты ном. Ӕмӕ мӕ уырны, нӕ ног сезон та бӕркадджын кӕй уыдзӕнис, бирӕ хорз спектакльтӕ нӕм кӕй фӕзындзысты, уый. Фесты Ирон театрӕн йӕ гастрольтӕ Абхазийы. Театры коллектив йӕ райгуырӕн зӕхмӕ здӕхтис зӕрдӕрухсӕй. Уымӕн ӕмӕ йын Ирыстон йӕ размӕ цы бӕрнон хӕс сӕвӕрдта, уый кадджынӕй сӕххӕст кодта.